Belli ki birileri bu yolu kullanmış. Noyan'ın askerleri olabilir. Her an karşımıza çıkabilirler. Geçi yolunu kullanmadan aramaya devam edeceğiz. Akşam da Sungur Tekin Bey'in yanına döneriz. Ya kardeş, hele bir karşımıza çıksınlar da bülbül gibi öttürüp mağaranın yerini öğreniriz evvelallah. Biz kimseyi öttürmeye gelmedik kardeş. Biz keşif yapmaya geldik. Kardeş, ötmeyen bülbülü ne yiyeyim ben? Bamsı, karşımıza çıksalar da hiçbir şey yapmayacağız. Eğer buraya geldiğimizi öğrenirlerse Noyan'ın izini bir daha bulamayız. Anladın mı kardeş? Geyikli kardeş, ben anladım mı? Anladın kardeş, anladın. Turgut kardeş, anlamışımdır. Hadi gidelim. Sakın korkma Yiğit Alp. Ağabeylerim bizi kurtaracak. Ben kendim için korkmam. Ablam için korkarım. Eğer bana bir şey olursa doğacak yavrusu için bile sevinemeyecek. Anam da hep evlatlarıyla aynı sofrada olmayı hayal ederdi. Senelerce Sungur Tekin ağabeyimi bekledi. Şimdi de beni. Buradan kurtulmamız lazım Yiğit Alp. Nasıl olacak o? Ya kurtulacağız ya da öleceğiz. Hazır ol. Hançeri al. Şehzadenin ellerini çözün. Bizimle yemek yiyecek. Bir çocukla bile baş edemeyen ahmaklarla işim olmaz. Dündar. Süleyman Şahoğlu Dündar. Onun ne olacağı sana bağlı şehzadem. Ya otağına geri dönecek ya da toprak olacak. Buna senin için hazırlattığım ziyafet sofrasında yine siz karar vereceksiniz. Götürün onu. Dündar. Beni! Bırakın! Halime Sultan derin nefes al. Derin nefes al. Hadi Halime. Az daha sıcak su getirin. Ben getiririm. Hadi Halime. Derin, derin nefes al. Oh. Oh. Ay maşallah. Hadi. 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 Oh. Gökçe Hatun. Halime Sultan nasıl? Merak etme İsim Bey'im. Aslan gibi evladınız olacak.